Shalom, mewakili Saluhut Perhalado ni Huriata, pasaton nami mahata selamat hari Minggu. Neng masuk mahita tu minggu tadi sadarion ima minggu pa 12 hon dung Trinitatis, atong taparade marohan ang pikirata masuk mahita tu tangiang nahohom. Amen. Masuk mahita tu parminggota, marede mahita syabukwede nomor 20 ayat sada sahat rodi ayat napatuluhon. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu dohata ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang, hosa doho todi, akka ring-ring pe doho utok. Jala panguhum doi di parrohaon, doho di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite toddim, asalam hutinggal hokami nasa dosa nami, jala hutangi hokami hatam nabadiai. Sai paiyam mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue nadenggak kami. Hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon sikat ni hatani debata nagabe patik di parminggota di Sadarion dibuat sian hata haporsiaon ni halak Kristen ponggol na parjolo dohot lapatanna. Songonoma didok disi au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano. Dia do lapatan ni odo di parhatutu rohaku do adong debata na tumoppa nasana manggulmit. Ditoppa do dagiku marparnidaan, marparbinegian, marparnianggoan, marpakkilalaan, marpaddayon. Dilehod do roha tutodiku, jala dipature-ture doi saluhukna rasi rasa nuaing. Akup nii dilehod do tuau parabiton, dohot si panganon si ganup ari, rodi nasana hasea diau dihanguluanon. Diramoti doau asa unang mago, jala diodingi doau di parmaraan. Luhut nai dang siat denggan ni parangekku, manang sian jinou ni tua. Tung asini rohana sabing doi, dohot denggan ni basana ubahet dilehon. Dibaheni tamahu papuji-puji ibana, jala tamahu oloin nani dokna ala saluhut nai pabualas ni rohaku di ibana ima natutu situtu olat nido sahakna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi amin. Oh
Tapauduk marohata tuadopan ni debata laho manopoti dosata na gudangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahato dohami tubu. Jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akka dalammu. Masai gudang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalason nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami na gudangi. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roma hamutu au asamangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dakdap. Botardo bahenoku songon itap. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata nagabe epistel di Parminggota tersurat di Markus bidualu memuka sian ayat 27 sahat rodi ayat 30 tajahama margati sorin imulai hami ma sian ayat 27. Dungi borhat ma Yesus rabdohot si sian nai tuaka huta mardonokkon Kaisarea Filipi. Jala di tongad dalani di sukum ma akasisian nai nin nama ise doau di dok halak dungi di sukuni bana manasida ia hamu ise mau di dok hamu jadi dialusi si Petrus maibana Kristus idoho. Olak ni dosa hakna
martua doa kana tumangion hatani debata, jala nau piopsa. Amen. Tahati koma haporsiaw tai, songon na hinatidako ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasesani dosa, doho di hatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian punguan kor inahanna.
ulu di musema PG ede puji-pujian sian tumuan kor ina.
tabege ma titing di tonga-tonga ni huriata. Horas ma amang inang dihita salutna. Tabigi majo titing na masa di minggu tasadarion minggu tanggal 27 Agustus 2023. Ia kuar di minggu tasadarion ima minggu pas 10 hon dong Trinitatis do topik hot do pas pasun debata rodi salilingna. Namang ihut dingkad do mardalan parmingguan di pospel HKB Tabanan. Tua karuas naneng marminggu di pospel HKBP Tabanan, boy mama kubungi koordinator pospel Tabanan amang situa si Hotang, anggota seksi sending amang calon situa Pajar Sitopul. Sampai sadarion ruas di pospel HKBP Tabanan godangna 10 pitu kakak. Namang ihut kegiatan gereja di minggon boy mata bereng dititing nong di bagian situa sektor tabe. Namangiut ruas nomor tabba. Mulai sadarion minggu tanggal 27 Agustus 2023 martaba do ruas ni huriata ima keluarga amang berkat Samuel Naibaho inang Deborah Putri Fernando Saragi. Nasida Rosian ruas HKBP Resort Gloria Distrik Onom Dairi. Saunari tinggal di Jalan Stoyo Gang Tolu nomor 7 masuk sektor Tolu. Tatangnya koma sagabi ruas namar sihot nasida tu debata. Mulu adong do keluarga yamang berkat nebaho inang borsaragi pinagi do majongjong di tempatmu. Melatih emang inang hudul mamo. Namang ikut keluarga William Junior Latu Heru inang Ipanna Mayros Borsimorakir. Nunga di calo nasida gabi ruas naguk dung madalani masa orientasi sian uriatta. Nasida rosian gereja GPB Maranatha Denpasar. Alamat nasida di Jalan Raya Sisetan Gang Pakusari 2 nomor 14 Denpasar. Masuk sektor Pitu. Jalan nunga di Patad Daun di Parminggo pagi pukul Pitu 30 wita. Namang yut Padidion Nabadia. Hobar tu program ni huriatta di hari Minggu tanggal 2 September 2020 di Patupa huriatta do Padidion Nabadia tu akayana kota ni huriatta. Pinanggido ma tu amang inang akayana kota nasotargido pe asa di daftar ma tu situa sektor tabi manang langsung tu sekretariat huria. Jala pendaftaran nunga dimulai siang tanggal 21 Agustus 2020. Jala pendaftaran ditutup tanggal 20 Agustus 2020. Namang ihut perjamita. Sadarion minggu tanggal 27 Agustus 2020 Rapdo Hita dot inang pendeta Deborah Munti STH Sekretaris Distrik 10 Pitu IBT namang ibati hudatta ke Denpasar jala inang pendeta di bawah Munti Esteodo napasaton hatani tuatta di hita saunari. Saya di pas tuatta ma inang pendeta di bawah saliling di Balion. Namang ihut undangan rapot resort. Patupaun ni HKB Resort Bali do rapot di hari Senin tanggal 20 Agustus 2020 pukul 10 pitu wita manang jam 5 sore maringanan di gereja HKBP Denpasar dan niuloni amang pendeta resort pendeta M Santuri MTH nani dohotan sude perhalado resort Bali sahalak siasit tua sian ganuk gereja si resort Bali sude pendeta resort Bali sahalak utusan parartaon setiap gereja sahala utusan kategorial, sahala utusan setiap dewan, badan audit resort, sahala utusan sinode distrik, panitia pembangunan rumah dinas resort, tatangnya koma asa dengkam mardalan parrapotoni. Namang ihut ibadah pospel Gianyar HKBP Denpasar. Saderion minggu tanggal 27 Agustus 2020
Nunga di patupa huriatta parmingguan parjolo di Pospel Gianyar, nama ringanan di gereja Oikumene dan Cipur Gianyar. Parmingguan dimulai pukul 7 nasugut. Dan iloni amang pendeta M. Siaturi. Parmingguan di patupa dosa di sabulan dope. Pinangido maturuas nadong di daerah Gianyar, Bangli, Klungkung, Karangasem, buima madohoti parmingguan ni isi. Namangihut perubahan jadwal kebaktian anak sekolah minggu HKBP Denpasar. Mulai hari Minggu tanggal 10 September 2020, parmingguan sekolah minggu GB di Patupa pukul 5 sore, manang pukul 7 sore, maringanan di GSM. Ima nanaing latihan persiapan Natal. Namangyut kunjungan NHKP ke Gereja Batak Karo Protestan GBKP. Sedario Minggu tanggal 27 Agustus 2020, laudo mangibati kota napa sebulung HKBP Denpasar, Tuhria Gereja Batak Karo Protestan GBKP, dan ilon ni Ketua Dewan Koinonia Indang Situa PS Borsinaga di parmingguan dimulai jam 10.00 WITA. Jalan Nasida mempersembahkan lagu pujian do di parmingguan ini. Tatangnya koma samardalan dengan parmingguan ini. Na mangihut situa pensiun. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di Patupa Huriatta do songot parborhaton sian parhalado tuna pensiun ima amang situa Pasaribu sian sektor 4 di Patupa di Parmingguan pukul 10 ita. Jala di hari Minggu tanggal 7 September 2020 di Parminggu Sadari pagi siang sore do di Pospel HKB Tabanan 7 do pasatota pedurungon songon na biasa tapa satu panitia pesta gotilon masuk majo ala di Minggu na Sadari tapasat do tu situa na pensiun songon hamulita otta atas pelayan di Huriatta na Salilingon. Saya di pas-pas-pas masude di Carai. Namangiut NHKBP Gus tu Samosir. Obar tu program ni Huriatta tahun 2020 na poso HKBP Denpasar nanaing patupaon Gus tu Samosir tanggal 10 Maret saat Rodi tanggal 12 Maret 2024. Dohot tema melayani dalam kasih, kisah para rasul 4 ayat 32. Inganan nadi kunjungan ima tarutung balige dohot Samosir. Tuk biaya kontribusi bagi pelajar sebesar 1.500.000 per orang. Naposo nong Karejo dikenakan biaya 2 juta per orang. Tatangnya koma sadingka mardala sude program ni naposo ni Huriatta. Namangiut pertanyaan rumah tangga di Patupa di hari Jumat tanggal 1 September 2020 di opat sektor bahasa Batak masuk pukul 10 sia atau 10 wita. Sektor sada di bagas ni keluarga ni amang TJ Manurung inang HNE Boristorus. Alamat Jalan Kusuma Bangsa Tolu nomor 5 Perum Sepa Kusuma Ubung. Sektor 2 di bagas ni keluarga amang PH Tambunan inang CI Boru Sihombing. Alamat Jalan Soka Gang Onom nomor 50B Kesiman Kertalangu Denpasar Timur. Sektor 5 di bagas ni keluarga J Sibulon inang MN Borsinaga di Batal Hoddo ala adong keluarga Nasida imabang Nasida meninggal di huta. Sektor Sia di bagas ni keluarga RN Huta Suit inang S Borusirait. Alamat Jalan Mekar 2 Blok C Pitu nomor 4 Pemogan. Namangiut PA Naposo HKBP Denpasar. Di Patupa Huriatta do PA Naposo ni Huria HKBP Denpasar imari tangkal Rabu 30 Agustus 2020 di bagas Bella Sitomorang, Jalan Gurita, Perumahan Pedungan Indah nomor sada Denpasar.
masuk pukul 10.30 WITA. Tema Roh Kudus Sumber Pengharapan, Roma 15 ayat 1 saat Roria 10. Dan yuloni amang pendeta Firdaus Sutasuit STH, pinangido matu napo sebulung asa ria madohotisa. Namangiut tabu emma di tangyang ta ruas namar sait na dirawat rumah sakit do na pemulihan di Jabu na boy di kuari hami ima amang silalahi. Namangiut parhepengon penerimaan persembahan amplop pesta gotilon do daftar ruas nang mangaleon ucapan syukur pesta gotilon bui mata bereng dititing naung di bagian situa sektor tabe mula dong nasala penulisan angka manang guar bui mata pasat tu situa sektor tabe manang langsung tu sekretaris gereja. Namangiut parpudi ulang tahun parhalado dot ruas nihuria pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot pardongan saripion susude ruas namar ulang tahun siat tanggal 27 Agustus 2020 saat rori tanggal 2 September 2020 hata nitu hata di pasahat sian pesalmen 140 ayat 10 saya ajari au mangulaun lomoni roham ai hodo di bataku todim na dengganima manugion au di tano na hornop songonima hata nitu hata na di pasahat tamu saya di leon mahai pason lasni roah dot kejeng ni umur siang tuhatta pardengan basai. Soni ma titing namasa di mingkuta sadarion saya di pasu-pasu tuhatta ma bain sangap di warna. Tabege mai de puji-pujian sian punguan kor ama.
nomor 10 huk mahita pangu keliata kalian sada A dot kalian sada B. Ai do sino ao nai
dehon ayak sada. Kapahan naungguli bagasi berbataki ai tu sido au naik muli galucu panidui ulului dodisi bohini bebat haki. Dame ni debatana sumurung nasian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhat tay. Amen. Damang dainang hurian itu hatta remaja na poso bulung. Selamat hari Minggu madihita saluhu na shalom. Adorang tajaha barita nauli hupatadahon ma sauti diri nami inang amang ala sadar dohami dang terkenal di HKBP-on. Jadi nakining nunga di jahahon par tikting guar nami padita Deboraria Borumunte mangula mahami sonari gabe sekretaris distrik taon distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur markator di Surabaya Jalan Kedondong. Nama ngalap pami tongdo padita HKBP, padita W Pasaribu, mangula nasida di HKBP Ujung, pagaran ni HKBP Surabaya. Dung marumah tangga hami 5 tahun inang amang, baru ma di basa-basahon tuhatta sada dak danak di hami. Yang paling cantik. Jadi diomak na biasa dia te inong ate, ido na baga sian saluhu na. Umurnya sekarang masih 1 tahun 6 bulan. Setelah kami di Surabaya, barulah Tuhan karuniakan si Boru. Dan setelah berumah tangga 7 tahun, barulah kami bisa liburan bersama ke Surabaya. Jadi nunga huelek leleng amat tahun. Memang bapak-bapak lama loadingnya ya. Ya, jangan sampai pindah dulu kita nanti Pak, baru kita jalan-jalan ke Bali. Nah, lama sekali, berbulan-bulan bahkan sudah hampir 1 tahun membujuk-bujuknya. Rumus, rayuan semuanya sudah dikeluarkan. Nah, barulah kami ke sini inang amang mardala-dalani do di Balion sampai hari Jumat kemarin kembali di hari Selasa rencana. Jadi kalau ada yang mau menyampaikan pesan ke Inang Pendeta Rosbina Sinaga, bisa Inang Amang karena kami pasti akan berjumpa. Jadi begitulah perkenalan singkat Inang Amang. Kalau Amang Pendeta melayani di HKBP Nusa 2, mereka di sana reunian karena sama-sama mantan dari Samarinda, Kalimantan. Jadi saya juga nggak mau kalah, ya sudahlah urusan laki-laki lah ke sana, saya ke sinilah Niko. Andan hubegi akka mantan-mantan haji roha. Ya kan, hilang moodnya liburan. Jadi lebih bagus mereka di sana bercerita tentang masa lalunya. Ya saya marsaur di tengah-tengah nih Huriata. So nganima perkenalan singkat dari Nang Amangda. Horas madihita saluhna. Tajahama barita nauli di hari Minggu sadarion tersurat di 2 Samuel bidu pitu ayat 25 rodi ayat 20 sia. Hujaha madihita akadamang dainang tapai hutihu ma di bagasa rohatta songonom ma hatani debata. Atong ale debata Jehovah sai pahot ma hata naung pinarbaga-bagami taringot tunaposomon dohok taringot ti pinoparna sahat rodi saleleng-lelengna jalabahen mahobar tubaga bagami asa tipul guar muro di saleleng-lelengna asa dohono ni halak songonon Jehovah sebaut do debatani Israel jalahot ia pinopar ni naposom si David di jolomi aiho ale Jehovah sebaut debatani Israel nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon hataon ahu pajong jokon di hosada bagas alani i ubahen naung marhasonangan rohani naposomon manangyakon tuho tanyangon
Ope ale Tuhan Jehovah. Hosad diri do debata, jala hasit tongan doa kahatam, jala nunga di perbaga-baga ho tuna posomon hata nadengganon 20 sia rat hita akadamang dainang. Atong puka manuaeng mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asa hot dia dopan munasida, rodi saleleng-leleng na. Ay hosadiri ale Jehovah marbaga-bagahon. Jala marhite sian pasu-pasum, dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon. Rodi saleleng-leleng na. Olak nido sahatna. Damang dahinang hurian itu hatta remaja na poso bulung, kalau kita merencanakan hal-hal yang baik kepada Tuhan, juga kepada sesama, juga hal-hal yang baik tentang rencana diri sendiri, ikon olo dohita inang amang majalo nadu menggan sian debata. Karena nadenggan hobar tu pikirata, tu rohata, tu tangiangta, boido belum tentu dengan tu pikiran, tu sakap, dohok tu dalan, dohok tu tikini debata. Inilah inang amang latar belakang nas kita hari ini. Jadi 2 Samuel bidu pitui marharorodoi dengan latar belakang ada keinginan baik dari Raja David. Dia may amang inang tajahan non di bagas Taganup, sian ayat sada saha tu terpuktai di ayat 20 sia. Nadinggando sakap ni Raja David, yaitu dia ketika sudah marhasonangan menggomgomi bangsa Israel gabe raja paduahon manggatihon si Saul. Disakapi ibana dowe tahe Tuhan, au tinggal tading di hau areson, istana yang megah, hape bait suci, tabut perjanjian masih di kemah, di tenda-tenda dope. Atong mersakap maau di pasaha ibana matuna binatan hupa ulima hupa jongjong ma bagas ni debata. Nathan sendiri pun sebagai hamba Tuhan, dia katakan di ayat 3, dengan baik lakukanlah sesuatu yang dipandang hatimu baik, Tuhan menyertaimu. Lihat inang amang, manusia memandang itu baik, gariada di do ibana debata mamasu-masuho. Dung sahak mainang amang tarbortik sakap na itu debata di pasaha na binatan ma hobar tu sakap na denggan. Saya garis bawahi inang amang, rencana yang baik direncanakan oleh Raja David kepada Tuhan. Tetapi Tuhan katakan inang amang, tidak. Buasa gabehona pajongjokon bagasu, ay sohea hudokon pajongjonganmu bagasmu tu sudah akapinopar ni Israel. Gariada di do ibana musenang dung mate pehuan non. Kan ngeri itu inang amang. Hape edet tahalak bataki uju dingolukod do Tuhan. Iya kan? Uju dingolukon ma Tuhan huida sudah parbuai nadenggani. Uju dingolukon ma Tuhan huida akan nadenggan binani aka iya nakoki. Uju dingolukon ma Tuhan hudai hinatonggi namaria nakoni. Kan ido kan? Makanya uju dingoluki lagu itu tetap abadi. Karena marisihon poda. Bohada moloro Tuhan ditiki parnipiota di do daung inang jolo mate doho. Apa respon kita inang amang? Itu jawaban Tuhan di ayat 6 sampai ayat 16. Tuhan pertama katakan berargumen kepada Nabi Nathan, dang dung hea au diam. Tuhan tidak pernah diam tinggal di satu rumah. Alai nama redangedang doau, mengembaralah aku. Karena bagi David awalnya bahwa Tuhan hanya ada di kemah. Diripu ibana holan di sido debata. Alai ro debata madok dang holan di sada ingana nau. Suang-suang do inang amang debata natatada di ngulut tasonarion. Dang holan di bagas joroon, di bagas taipe inang amang. Ido bahasa molotikilaho memasuhi bagas tangang taima. Tuhan pakai mabagas ton gabe bagas pertanyaan. Dung sonari peroma todini portibion nggak sempat lagi majabui pertanyaan inna kan. Yang lain lah dulu inna. Padahal ketika membuka rumah itu kita berdoa, Tuhan jadikanlah rumahku ini menjadi mesbah doa. Tuhan hadir di sana. Amang inang hurian itu hatta remaja napo subulung
Bagaimana respon kita kalau doa kita, keinginan kita, rencana kita, jalan kita, waktu kita, hari-hari tahun ditolak Tuhan. Sarupa de dok danak kan na jolo jok do tagi do mardad di kaninang kan. Molo dang ilehan oma na itu mardad di do. Dang ngolo mangan. Roma oma na mangele-helek. Ya kan inang amang diele-elek mah dibujuk-bujuk dirayu-rayu karena sedang mardad di marhodom minna. Ya do tabegi hata marhodom merajuk katanya lah. Ya kan? Wah enggak lah Tuhan, masa setelah mati aku? Enggak lah. Boy do protes hitakan inang amang. Boy. Tetapi seorang orang tua yang baik inang amang, ketika anak-anaknya meminta belum pada waktunya, orang tua harus tega mengatakan tidak. Dumpe di kemudian hari dia lega. Karena anak dididik mulai dari dini. Dan anak yang mengenal orang tuanya dengan baik, pasti dia katakan, oh orang tuaku ini pasti memberikan pada waktunya. Itu yang diaminkan dilakukan oleh Daud inang amang. Dan tersinggung ibana, enggak raja au. Sonari kan tersinggung penga murah-murah be inang amang. Ngau lebih tersinggung punga nama, le mulate manak kiringan ngamar korbe punga nama di semoli durian nami, mau do penang dia lek-lek. Jadi udang beda dana sonari merdadi, ama pengen lo merdadi. Udang maju markor hita inna, asa ibu to inna kan? Iya. Jadi si hele mo telepon ditelepon dari sini, telepon ke sana, teleponon na donnon nani, elehon na donnon inna. Memang delek do daba, ibu habe non ngaulaw nami mago biru-birui, ya kan? Dijabu pengen lo merdadi aka ina. Gak mau masa aku hari ini, asa itaon inna. Ujung na mangalang nasi kuning maamat tay sa minggu. Amardad di beinay, mga lopa. Ya kan inang amang? Tapi kita mau belajar amang inang, lihat David. Dia tidak tersinggung. Dang muruk ibana tu debata, dang lungun rohana tu debata, dang gabe hacit rohana tu debata, dang gabe sumurut ibana marsoba tu debata alasannya. Karena dia mengenal Tuhan. Ditada ibana do debata nama dokoni inang amang hurian itu hatta ido nak kiningan domu tutur epistel tai. Orang banyak salah mengenal Tuhan. Tuhan Yesus bertanya kepada para murid, didok halak ise maau inna, ya kan? Didok halak dotong dang dope didok kamu ale didok halakan ise maau. Banyak orang yang salah inang amang mengenal kita. Godang dohalak na salah menilai keluarga kita. Godang dohalak salah mamuteni akan rumah tangga ta. Godang dohalak salah memberikan penilaian akan hubungan suami dan istri kita, pekerjaan, pelayanan dan sebagainya. Songon padok ni halak taringok tu Tuhan Yesus di pasak siseni aka isema inang amang nabi negena na parjolo deba madok Yesus si Johannes padidi. Na paduahon terpo epistel akan pertanyaan di boto do alusnon. Ale molo sepertanyaan do tutudang dia tu si. Na paduahon di dok mamusenang si Elia. Dungi na patuluhon di dok mamusenang panurirang nabi. Salah semuanya inang amang. Itu karena pengenalan yang salah. Jadi saya mau mengatakan inang amang, mau putung salah halak menilai rumah tanggamu. So tung gabi sotar podo po memikiri-mikiri hatanai. Odo borak na kan? Lo jahita mamikir-mikir ay basa pasahaton ni eday songoni daba. Ay so nado soheaw makatay do ibana base do ibana songoni. Ujung na tabayan mas status ta. Memang laya di tertabayan datong katudian mama mangalu-alu tahinang amang. Mangalu tu status. Memang lah itu eda itu enggak tahu balas budi. Roma musay mangalusi. Tahu nya kueda apa yang kau pikirkan sabar layain namu senang. Perasaan tahu habis so ibu to kaninang amang. Amang inang hurian itu hatta salah pun orang menilai kita. Saya mau masuk ke sana. Dang boy tangat tahun manutup si makudap nih halak. Tidak bisa kedua tangan kita menutup semua bibir orang berbicara tentang kita. Tetapi kedua tangan kita bisa menutup telinga kita lalu renges mahita modom. Dang gabi berbadai tado amat tatong dang anong dipikiri hona mason hola nao do manaw na hacit tadokon ay termodom do matay
Satok kindo ba na mamikiri ikan? Ayo lo perbadaan songoni amat tado inatta nga maul modom. Muli jabuin ang isa do na maul modom. Kebanyakan istri dungi marbadai mahitang kau nggak mikiri apa-apa hola nau do mamikiri sudah tado mamu senang. Karena salah menilai inang amang. Tuhan tidak mau dia menjadi menghabiskan waktunya. Kenapa aku dikatakan Yohanes Pembaptis? Kenapa aku dikatakan Elia? Dahong. Itu bukan urusan Tuhan. Tetapi Tuhan mau mengatakan ise dohamu didok roham. Dia lusi sesianima Yesus Kristus Mesiasi doho. Akadamang dainang huriani Tuhatta na paduahon bohama carana si David gabe mangatu si sakap ni debata dia mengenal dirinya sendiri. Dung nakiningan di pasahak debata penolakan itu anak komodoan non na baulihon bagasu gariada hot rodi saleleng-leleng na pasu-pasuku di ayat 18. Dengan rendah hati Daud katakan, tung apalah ise maau Tuhan di jolom. Tung apalah ise mas Tuhan keluargaku di jolom. Ya kan? Jadi dia sudah mengenal dirinya, siapakah aku ini Tuhan di hadapanmu. Engkau masih memberkati aku. Karena dia sadar betul amang inang, kita tahu bersama Daud juga memiliki masa lalu yang kelam. Dia membunuh Uria. Merencanakan Uria mati di medan perperangan. Supaya apa? Istri dari panglimanya bisa dia nikahi Betsheba. Itu kan dicatat Alkitab inang amang. Ale Roma nakiningan topik ni miguta madok hot do pasu-pasu ni debataro di saleleng lelengna. Suku-sukut ta. Daud kan sudah berdosa. Berdosa do inang amang? Dosa besar do inang amang? Hita olo do sogoro hatta tudongat ta alai so heama tubuh dipikirat ta asamago mudarna. Ya kan amang inang? Nggak pernah ada muncul dalam keinginan kita untuk membunuh dia, iya kan? Kalau benci. Tapi Daud sampai membunuh. Pertanyaannya saya kembalikan. Kenapa Daud masih Tuhan berkati bahkan hot rodi saleleng nileleng na pasu-pasu di debata. Tu si Daud gariada satu pinoparna. Alusna ima yang membedakan Daud dengan Saul. Daud sadar ketika ditegur Nathan. Dan dia bertobat kepada Tuhan. Sekalipun anak dari Betsheba harus mati. Tetapi Saul, ayat anot tajaha inang amangda, didok do musenang diturpuktai bahwa ternyata kutuk itu pun kekal selama-lamanya kepada Saul. Cerita tentang Saul tidak ada lagi amang inang. Di ayat 15 moloon rap majolo hita inang amang majahahon paima masuk hita tu ayat nas tanak kiningan. Di ayat 15 rap hita inang amang 2 tuluya. Alai dang usatok kusian ibana anggo asi ni rohaku songon nahu usati sian si Saul naung hupayijur. Iya. Jadi berkat kepada Saul inang amang, Tuhan hilangkan. Kalau hilang kan masih bisa dicari kan inang amang kan? Bisa dicari kan amang? Tapi bukan hanya hilang berkat kepada Saul. Dijauhkan. Artinya Saul tidak akan menemukan berkat itu sampai selama-lamanya. Amang inang hurani itu hatta. Olo dohita majalo pasu-pasu na hot rodi saleleng-leleng nai olo atong nuaing songon edeni pungan amai do nakiningan ate inang amang so adong benahurang di jolo ni debata lupa nakiningan manurat ala ni tabuni edei ada kata-katanya so adong nahurang di debata taha sabab pon masude basa iya naulo do inang amang saya tapek kiri ay basa ma Tuhan tu tetanggaon tu edakuan, tu akakuan, tu tulakon, songon dipatuhap ho sude pasu-pasumi. Songon na ukap langit pardi surgoi, pasu-pasu na tu ibana sude. Ia nakon na pistar-pistar, marianakon marboru,
Rumah tangga na denggan-denggan. Karejo dia matai pe lam denggan lam nakok. Bagas na peng nunga adong disan. Tano na peng ngabahat. Suami dan istri harmonis. Anak-anak sayang kepada orang tua. Kenapa Tuhan? Kesana berkat-Mu itu sangat banyak. Hape tua won songon na. Jangankan udan na manetek mahiyang musim kemarau. Suami istri marbadai. Anak-anak nakal. Bodoh dari kasih puding makan telur kampung tiap hari, nggak bisa juga pintar-pintar, ya kan? Kenapa orang lain Tuhan berkat itu banyak, aku kayaknya sedikit. Allah desongoni inang amang kan? Taida ma inang amang, taha sabab podo ate amang. Udah ngetok edete jago HP dung saan non tu jabu morong-morong. Pesiun na mau dah sotong merdalani hamu itadok songoni kan? Taha sabab pun karena berkat Tuhan itu inang amang bukan hanya bercerita tentang saya. Tetapi bercerita tentang anak saya. Bukan hanya anak saya tetapi kepada cucu saya dari anak saya yang belum saya kenal. Itu sebabnya nas kita inang amang. Datanglah Daud mengatakan, tepatilah dan lakukanlah Tuhan. Karena di atas tadi rencananya A, tapi Tuhan mengatakan B, C dan Z. Tetapi Daud lalu mengamini, lakukanlah dan tepatilah Tuhan. Daud bukan memerintah atau memohon kepada Tuhan inang amang. Alai ini adalah satu pengakuan. Dia tidak protes. Pahot ma Tuhan, jala bahen ma hobar tuna pinar baga-bagami. Toho dodang sakapui Tuhan. Alai bahen ma jala pahot ma. Ya kan? Hita pengulut tepe songoni do inang amang. Daing saya sudah halak marsakap mangarato tubalion. Adong do halat tong sian bona pasogit nga di parnipinipihon mula magoda ngau mangoli maumuli marianak kon tubali mainna sahat. Ale godang do jol maamang inang jol markaliang-kaliang do di pasob butuhani. Nalao do parjolo sahali tu dia tu pekab baru. Dungi bahasa magabi tubali na merek-merek sauti do inang di pekab baru murah transportasi sian huta tu sima parjolo. Mutul mamusenang, dungi lao matu Lampung, tong ma diototoy hala inang, lao matu Jakarta, hape di Jakarta petong masongoni haroadang di sinasip niba, saha maiba tu balion. Di dia do nakininga sakap tayo nang amang, kaneng langsung do, hape daong sakap ni debata, ikon belusod do hape kotaan, asabeha inang amang, taida ma dimanapun berkat Tuhan tetap menyertai. Nang petahati dakon tu pinopartai dulu mama waktu di Jakarta hato badwa ibai tulang mi manuci abi do disurna tulang mi mangalop pa doa mangaroro inna songoni kan ikon na hacito datang pababuaon inang amang tapi di balik hacito ni ada Tuhan yang menyertai. Amang inang hurian itu hatta dungima di suarahon Raja David. Nama Tuhan akan menjadi luhur lebih besar untuk selama-lamanya. Marhite akapino parhu. Akadamang dainang hurian itu hatta. Inilah tugas kita. Songon edeni pungan ina hanna sinakiningani. Ajar homa ina kan. Tu akasudut nauposo. Ini tugas kita inang amang. Jadi hidup ini kita datang ke gereja bukan hanya ya gue hubungannya dengan Tuhan selesai. Kasih persembahan, gue nggak singgung elu, gue nggak cakapan dengan elu, gue kasih persembahan kepada Tuhan, sudah selesai urusannya. Saya baik hubungannya kepada Tuhan. Bukan namang inang. Tapi tugas kita yang paling berat adalah babuah-buahon tu sudut nau poso tentang kebenaran firman Tuhan. Inilah tugas kita amang inang. Supaya apa? Marhite pinop partai, bahkan marhite nasosian mudar tepe inang amang. Nama Tuhan akan semakin dipermuliakan. Karena apa inang amang? Generasi, lamtu generasi semakin sulit amang inang daya juangnya. Hanya mau berkatnya saja. Di balik cerita berkat itu sudah sedikit orang yang mau mendengar. Kalau mama bercerita dia pasti bilang ya sudah salah mama. Kenapa lahir duluan? Ngain nabe kan inang? Kalau nggak dikasih mama pangiduan nai hepeng nai ngau lebih dikuci kamarna. Mardadi atau hemat daripada mardadi leh mapain na songoni kan? Hola ni do borutain na musay songoni. Maunya yang ada diberikan,
di balik perjuangan ini sudah sedikit yang mau mendengar. Sarupa do inang amang molo ulang tahun dak dana sekolah minggu. San piga dak dana sekolah minggu songoni ka sedudang do hamet tong. Bino makado. Dang tui babe di parrohahon. Gak di inang pendeta datang amang pendeta enggak. Tapi di kado ini nama. Pengalaman sama enggak inang amang? Mungkin hampir mirip ya amang inangnya. Mama bapaknya capek memanggil, nak sini nak, salam inang pendeta, salam amang pendeta. Iya disalam sudah. Amang pendeta masih ngomong, kan kita masih ngomong, panjang umur ya boru, sehat-sehat ya, makin pintar belajar ya. Tinggal honiba. Buat bekado nion. Mamanya yang capek, dengar dulu, sini dulu. Yang penting kado sudah sampai kepada dia. Hidup kita kan sering begitu inang amang. Hira cinta monyet idei. Ya do di sana dong pengalaman na cinta monyet. Itu kan ada maknanya itu inang amang. Jadi perjalanan dari sini ke Surabaya lewat Probolinggo. Kalau dari Surabaya kan banyak di situ. Apa bahasa Bataknya itu ya? Madok bahasa di sana sungkan aku. Iya. Jadi molo talean pisang inang amang, tabuka jendela mobili, tabuka songoni ta adong si panganon di tangaton, adong pisang, rodo sudiatong. Manggorabe akadonganna. Dibuat pisang na di tangaton, dungi lari mamuse tu hutanan. Ya kan inang amang? Dung habis pedi panganan don di hutanan, Roma musenang, majalo. Hidup kita kan sering begitu inang amang. Tikinatal kan olo dosongoni cinta-cinta monyet. Marhalet tikinatal mo loin natong aka cinta monyet matongan ni. Holang ditikinatal libereng aka anak buru na baga dihutai mardabu ni holang datong. Tarhilala holang dinatalin na kan antar jemput. Dung sayan do nani mula mo siya tu de balion ya sudah lebih cantik baru bali inna do kan. Inna do. Cinta sementara. Hidup kita kan sering begitu inang amang. Ada permintaan kita kepada Tuhan. Roma kita bahkan nangis kepada Tuhan. Tuhan anakku naing masuk sekolah. Jalo ma Tuhan di negeri. Asih roham Tuhan. Molonungan non bangoli anakku siap pudani. Rope hau tu inahan na inna kan. Adong datong nga inahan na ledang olo tu inahan na. Naipikir udah naing martupol musengan ni tau naing ro. Apa nga dong pungan inahan na. Molo nga jong-jong atong akka inahan na. Ya masuklah. Ale molo sodong penanang naso masuk akay nahan na sotung sumurut tamu akay nahan na da. Naneng martupol deh kadong atay musenang. Beta do day nang amang da. Kadang kan begitu inang amang. Tuhan sudah kasih lalu kita pergi. Kemana ya amang itu kok nggak pernah gereja? Nga holiday be. Tu dia tu Bangkok inna. Dung penon bangkrut barulah Roma tu gereja sudah halahin nasaripe. Lalu sudah Tuhan berkati. Pergi lagi. Habis nanti di sana marbadai ma amat tedo inatai Roma musenang Tuhan asih roham. Lek ma Tuhan amat takiso tunggabi rohaba tu taduk songoni kan. Karena itu inang amang hurian itu hatta Daud mengulang kembali ayat 27 sampai 29. Moloon rak majolo hitam muse inang amang majahahon di ayat 27. Tolu 2 ya. Aiho ale Jehovah Sebaot debatani Israel nunga di papatarho tu pinggol di naposomon hataon ahu pajong jokon di hosada bagas alani ubahen naong marhasonangan rohani naposomon manangyakon tuho tanyakon taida mainang amang tadi Daud yang berencana pajong jokon bagas di debata. Halero sakap ni debata do na pajojokon bagas tu si David doho tu pinoparna. Amang inang hurian itu hatta bagas na ni do na dison itu dia bahasa Indonesianya keturunan. Tuhan Daud merencanakan membangun rumah bagi Tuhan, tapi Tuhan merencanakan membangun keluarga pinopar tu si David. Molo di harap barat house rumah itu kan ada 2 ya inang amangnya, house dan home. Kalau house-nya memang bangunannya tingkat 2, lantainya berapa, keramiknya, bangunannya, engselnya, pintunya, itu adalah house. Tapi yang Tuhan bangun inang amang bukan house-nya, tetapi home-nya.
perasaan damai. Makanya anak muda mengerjakan tugas gak di rumah lagi. Kenapa? Gak at home inang-ina. Lebih at home-nya itu di mana? Di Starbucks lah, di warung kopi lah, padahal bayar. Di rumah gak bayar. Iya Mang, mana lebih enak Amang? Kopi buatan istri atau buatan si empok yang di warung itu? Jujur Amang. Dang barada kamat tama merginata. So tung dang dibonceng mulak naro. So tung modem di luar. Apa Mang? Gak berani juga lagi Amang itu. Ngejeng kirin atas na dao. Rasanya kan sebenarnya samanya Inang. Cuman di sana Americano. Di rumah samanya itu kopi sedikalangnya itu kan, atau kopi yang dari mana-mana, kopi pahit. Tapi apa yang membedakan kan? Bangun tidur masih amat tai. Danggo dapet todina tu badan. Holan di bereng inat tai. Ngapit terserangan bertubi-tubi sian inat tai. Kayak mana lagi majalo kopi ya kan? Ujungnya di patibu borha tu kantor. HP sosa dapet tu kantor marah di dope anongan di warung si empok minta kopi hitam. Gak etom bah mergacang dopekir nih amange. Sangat napas doharo. Pulang kantor Buninang bukan amata yang lama di kantor. Tapi dia masih di pagar inat nga jong. Doho di bol gak sengoni si malolong nama dok. Nga PR tugas sudah banyak sekali antri untuk tugas Bapak. Padahal Bapak memikirkan nanti sampai di rumah rebahan, ya kan? Istirahat. Beda memang Inang otak perempuan dengan otak laki-laki. Kalau nggak percaya tanya dokter spesialis bagian saraf otak. Iya, otak perempuan kita ini Inang memang sudah Tuhan ciptakan sarafnya ini dia jikjak dari kiri ke otak kanan, jikjak lagi terus naik turun, bisa kita mengerjakan banyak hal. Makanya kalau kita masak masih bisa mengulek cabai, bisa mesin cuci sudah berputar dari tadi, bisa mandikan anak, bisa sambil menggoreng. Tapi bapak-bapak nggak bisa begitu Inang, otaknya itu sudah Tuhan ciptakan dari atas ke bawah. Kalaupun dia otak kiri dan kanan itu jalurnya satu jalur. Beda dengan perempuan, dia bisa otaknya ke kanan, makanya kalau perempuan suaminya menelepon, dia sedang masak, telinganya bisa mendengar suaminya berbicara, tangannya sedang memasak, tapi kakinya sedang berada di dapur. Multitasking. Ini kan semua harus dibangun Amang Inang melalui pengenalan yang baik. Jadi walaupun bersuami istri sudah berpuluh-puluh tahun lamanya, sudah holiday ke sana sini, sudah family time ke sana sini, bisa saja pulang dari liburan malah justru merbadai. Dango lo biau liburan doh tingain na be. Tambah dosa na kan? Iya. Memang kunci dari rumah tangga itu adalah komunikasi. Tapi semakin banyak orang melakukan komunikasi, semakin banyak yang mengalu-alu. Inang, lam makatayo do damatay, lam ribu do hami, jadi hupa hohom masapala inna. Salahnya di mana Inang? Pengenalannya yang tidak pas. Karena itu Amang Inang hudan itu hatta, baiklah kita mengenal pasu-pasu ni debata, tung macegodang do dihita. Melonung ngata tada ita ni Inang Amang persoalan A, B, C sampai Z tadinya masalah suami pun melemparkan handuk, masalah tek kucing sebenarnya itu kan. Olo do holan handuk, holan gabi persoalan belga. Mulai sena jolo satu na sanari nga matua, holan non ma persoalan. Enggak apa-apa Inang, ngasongoni di top pada batai, pos maroham, yang penting rumah ini damai. Kan itu. Karena itu Bapak Ibu Saudara yang diberkati Tuhan. Molo tarajumi di pasu-pasu debatado na asing. Maka pasu-pasu yang sama akan juga memberkati keluarga kita. Amin Inang Amang. Molo hotdo rodi saleleng nileleng na pasu-pasu ni debata tudongatta. Mulak hita siyang ingananon. Markaca hita di jolo ni sormit tai. Unang atong holan na, aduh jerawat inna.
Alu rambutku semakin putih inna. Jangan habiskan waktumu persoalan fisik ini inang amang. Tetapi begitu kita berkaca di hadapan Tuhan, bangunlah identitas diri yang baru. Rumah tanggaku terberkati, anak-anakku terberkati, aku terberkati, suamiku terberkati. Nang pepensiun nama tadok songoni. Alai ikon tadok do hot do rodi saleleng-leleng na pasu-pasu ni debata. Nang tu akapino parho. Bohamay nang hot do pasu-pasu ni debata sada do anakku inang ina. Sada do inang amang sada do mata niari bicar, ya kan? Sada do mata niari alai boy do manodangi portibion. Hola berdo inang ina. So tu memek roham inang. So tung geleng roham ala ni borui. Danga dongan nempenerus marga ni suamiku. Itu kan hali-hali ni portibi. Iya kan amang inang. Tapi kalau Tuhan yang sudah berkata, sada 2 bulan inang amang. Alay boy do maino dangi bornginay. Atau inang amang bohama Tuhan hot rodi saleng-leleng na pinoparhu ay anakokku dangolo si ajar poda ngamanipil be Tuhan tu akka agamo na asingi dangolo be manangi ho poda di natorasna inang amang. Itulah tugasmu sebagai orang tua, mendoakan dia terus, menasehati dia sebagai orang tua. Hirabatu dia pacurido inang amang. Tiap hari air pancur itu menetes di kampung kita inang amang. Roh hitam musenang di tahun naing roh. Kalau batu itu tidak pecah inang amang, batu itu akan ada lubangnya. Setidaknya adong tada nama netek do aek na tiwi. Songan ido inang amang keluarga ta. So tung merasa mari suang hita amang inang. Ditiki na leheti, di hati dakon ibana daw. Toho do hape na do omaki. Inang amang hudan itu hatta. Atau ada yang belum punya keturunan. Sudah lama memiliki usaha berdoa kemana-mana inang amang. Bagaimana Tuhan pahoton rumah tanggaku. Dang adong rodakku Tuhan. Dang adong matahari ini besar hu Tuhan. Tadok songoni inang amang. Saya harus katakan itu tidak mudah amang inang. Saya pun sudah menjalaninya 5 tahun. Tapi bagi keluarga yang lain ada lagi amang inang yang masih terus berjuang. Lalu saya mau mengatakan amang inang, jangan ada saling menyalahkan suami dan istri. Sekali Tuhan berkati pasu-pasu para rumah tanggaon, maka pasu-pasu ini harus sampai kepada kematian yang akan memisahkan. Tema minggu kita yang lalu menjadi saluran berkat. Kan itu kan inang amang? Jangan-jangan bukan dari rahim saya. Jangan-jangan bukan dari kandungan saya. Tapi jangan-jangan Tuhan titipkan menjadi anak roh, anak todi. Keikatan ini kan bukan hanya keikatan perdagingan ya inang amangda. Oh lo dalam sumolhot dada alani sian rahimta, tetapi bisa saja jauh lebih kuat karena ikatan emosional, ikatan doa yang kuat. Itulah inang amang saluran berkat. Jadi kalau kita mendoakan berkat kepada Tuhan, kita harus siap menjadi saluran amang inang. Seperti pipa leding itu, di dalam rohata, molo saluran, rangadong betana tading diau. Manete sude, halak dona menikmati, kan begitu inang amang. Tapi kalau pipanya, ledingnya itu inang amang menjadi saluran air, siapa yang pertama sekali menikmati amang inang? Pipanya dulu atau orang lain dahulu? Pipanya kan inang amang. Jadi orang yang menjadi saluran berkat, sesungguhnya dialah dahulu, keluarganya lah dahulu yang menikmati berkat Tuhan. Sehingga Tuhan titipkan berkat orang di dalam kantong saya, supaya saya menjadi saluran berkat bagi orang lain. Amin inang amang. Alani do amang inang hurian itu hatta. Molo naing gabi hotdo pasu-pasu ni debata tu hita. Songon si Sauli songon si Dauti mahita. Toho mardosa do hita toho. Alai pasu-pasu ni debata. Dang diucak sian hita manginang. Kita bukan seperti Saul. Nah dipapir ibana rohana do todina. Tetapi kita seperti Daud. Sadar dan bertobat kepada Tuhan. Amin martanyang mahita. Tuhan debata Jehovah mau lihat di pasahat sian nasa rohanami. Nunga taruli hami tahe Tuhan di hatam hata hanguluani. Nah hot rodi saleling-leleng na do aliamang pasu-pasum. Tu naposomon nang tu sude akka pinopar nami. Tu akka ianak kon nami. Tu akka pahoppu nami sian ianak kon nami na sohutadahami do penang. Tuhan asimaroham aliamang.
ajari mahami tahe Tuhan mana daho doho sitong. Asa tung tahe Tuhan hupa buah-buah hami, tu sude akapino parnami, akapabahenammu, na mamasu-masu madongani ngulu namion, sian haposoon nami, sahat tu nama tua hami. Tuhan debata Jehovah, hutangnya kok kami do ali amang, sude akasakap program naneng masa di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu ma ali amang, di naung disakapin nas huriamon ale Tuhan, tadani barita nauli ilam mangerbang di huton. Nunga dipukan asida pospel nai baru di pospel Gianyar HKBP Denpasar. Tuhan debata Jehovah, lam tarpasu-pasu matahe Tuhan sudah ruas ni huriam namian disi. Jala tarpasu-pasu matahe Tuhan sudah akar ruas ni huriami asaboy tahe Tuhan lamangerbang persoran nami lamangerbang tahe Tuhan hatam hata hangoluani. Tuhan debata Jehovah di akar ruas na martaba di sadarion di keluarga amang berkat Samuel Naibaho inang Borusaragi doho di keluarga William Junior inang Borus Simorangkir nagabe ruas nagok mau liate matahe Tuhan say homa nama masu-masu nasida asaboy tahe Tuhan gabe ruas ni huriamon nalaho mamikirhon akan nadenggan di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu aka ianakon parkarejoan nang di aka masa depan ni rumah tangga asima roham aliamang dame na sumurungi natoktong manjongjongi nasida ale Tuhan debata Jehovah nang suang-sangonipe di ulaon na badia na nang disakapit ni huriamon pasu-pasu akan natoras na aka ianakon ibur-ibur magodang ale Tuhan di aka dongan nami tahe Tuhan nasihol rohana nasida tahe aliamang di mata ni hari ni bisarna asima roham aliamang jama sude aka bertian ni aka ina pasu-pasu aka tangiang doho ele-hele ni aka keluarga ele-ele ni aka ruas ni huriamon ele-hele nami tahe Tuhan asalam sikop jalaboy huhatidako kami tahe Tuhan halongangan keajaiban demi keajaiban nanayang pinasahamu di tonga-tonga ni ruas ni huriamon atong Tuhan debata Jehovah nang di aka ianakon nami remaja na po sa bulong na patupahon kunjungan gereja tu GBKP pasu-pasu persoran nasida aliamang asaboy tak nasida tahe Tuhan rap bertukar pelayanan rap bertukar tahe Tuhan maka tidakon ho marhite edde pamujion nasida Tuhan debata Jehovah di akka ianakon nami ianakon sekolah minggu ibu-ibu magodang maali Tuhan padomu tahe Tuhan toka akka panahit-nahiton lehonomu akka sigajang ni umur tinatorasna asaboy tahe Tuhan diha baritahon nasida akka balgani holong mi maradopon rumah tangga nami Tuhan debata Jehovah disakapi huriam do aliamang diari mingguon dinalaho patupahon paborhaton naposomi mamasuhi masa purna bakti sian hasituawon di huriam HKBP Denpasaron asima roham aliamang parar mapakobasyon ni naposomon sa leleng na adong tahe Tuhan di ngoluna jalaho matahe Tuhan na mamasu-masu sude akapoda nauli parjami taon di akapakobasyon maradopon sektorna nang maradopon huriamon aliamang huboto hamido tahe Tuhan hodo na mangalehon tiki na leheti jala mauliate di pasa rohanami tahe Tuhan naing saha maaliamang ula tohonan na ima tahe Tuhan nagabe si tindangan di hami dia kasudut na poso asa tutu tahe Tuhan bulus di bagasan roha dinalaho makkobasiho atong Tuhan debata Jehovah di pesta gotilo na disakapi huriami mauliate maaliamang ajari mahami tahe Tuhan madok mauliate diragam akka nauli na denggan naong pinasahamu di rumah tangga nami ganup marhite akka hahipason marhite akka gajang ni umur marhite akka parjapalan na lomhak ajari mahami tahe Tuhan maka tidak kon saluhu nai tunggo dangdo ale Tuhan pasu-pasu na pinasahamu di tonga-tonga ni ngulu nami
atong marolo-polo matahe Tuhan huriamon di nanaing disakka pinasida patupahon pesta gotiloni jongjonganmu akka panitia dohok parhaladom dohok ruasmu tahe Tuhan asaboy na sida tahe Tuhan rap makkalason rap manortor na sida tahe Tuhan manortor hondenggan bahasa na pinasahakmu ari ganopari atong ale amang pardenggan bahasa di akapelean ucapan syukur perpuluhan nang pinasaha ni huriami dohok nanay hupasahat hami di saminggon pasu-pasu may ale amang gabe haboran ni pasu-pasum matahe Tuhan ngulu nami paingot hami tahe Tuhan di ngulu nami yon asa tong hami tahe Tuhan mamasu-masu ngulu na asing ngulu na tading di rumah tangga na di rumah di jabo nami jala ho matahe Tuhan na tong paingot ton hami asa dipake ho ngulu nami yon ali amang gabe hot haboran pasu-pasu tu akka humaliang nami mau liate madipasahat sian nasaroha nami holan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanyang hami tu adopanmu. Amin. Tapapungu ma inang amang peliat tanah paduahon tapasaha mahuhut maredehita sian buku ende nomor 362. Baru
tua dopa ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo harorowan ni salut silon lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami peleanon. Patibulhon na rajon muritong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silong lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasadani lehon mi troni rodi pamataku wasana gogoki rodi saluh artaku Say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami stadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo Sandame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Kadamang dainang, selamat hari Minggu madehita saluhutna, di pasu-pasu Tuhan maak karagam pakkobasyota pelayanan kita, pekerjaan kita, rumah tangga kita satu minggu ini. Tuhan menyertai kita sampai berjumpa di lain kesempatan. Horas madehita saluhutna. Bikin deh, goodness of God. G, bikin deh kata-katanya deh. Hah? Enggak apa-apa, enggak usah, enggak apa-apa. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my day I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I laid my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful.
You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have read of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. It's running a goodness, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. And I will sing of the Ini uang basarnya itu ya. Oh iya, catat ya. Iya. Tadi berapa sih? 1. Oke, thank you ya. Ibu sama kan? Udah kemarin kan udah. Itu teks lagu kita itu. Iya. Siapa tahu berkuah. Iya. Dari apa? Makasih, Bu. Yang mana lagu apa, Dik? Dari D coba, D. D coba. D. Cocok kan cowok? Kau kan? Di parmudu-mudu ho Tuhan, di palua ho doa, sian sude akan dosaku.